juah-juah man banta krina. Selamat wari minggu. Selamat ngikuti kebaktin. Amin nagia sepak saenda. Langa banci kita pulung gereja anta. Perbahan situasi COVID-10 siwah. Langar kedungan. Tentu situasi si bagenda rupa. Lang kurangi kini tekenta. Tapi mereka semangat man banta. Ras-ras kita retoto. Maka ibasi nggo tetap kentuhan. Banci kita pulung i rumah si badia enda. Sebab nggo metedeh hateta jumpa i rumah si badia. Karena berita-berita ras perdalanan gereja anta sada minggu enda nggo ibagikan arah warta jemaat ku sektor ta masing-masing. Bengket kita ku kata penaruh mejuah-juah turang rasenina ibas gelar Tuhan ta Yesus Kristus. Ibas minggu enda si bengketi meminggu si ngingetkan kita karena kuga arusna kita dahin selaku tinepa si sentudu ras tempas di bata. Kejadian 2 ayat 10:5 ningetkan kita maka di bata nepa kita guna ngusih pendahina lakon jagai dengan empekena-kena doni enda gelah tetap jadi ingan kegeluhan si sikap man banta. Man temanta bagepe man kerina tinepa si deban. Ara pendahinta medibata rehnehken pasu-pasuna man banta bagepe nangdangi doni enda. Kalak sirdahin alu tutus ngena ate dibata. Si bengketi dage kebak tinta alu kehamatan ras ketedehen ate keempat dibata si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Mari dage ras kita rende ibas kitab Ndendenta nomor 152. Ibas gelar di bata Bapa, sindiro kita erdahin guna nguasai ras jagai doni. Ibas anaknya Yesus Kristus, sirdahin guna kinilin doni. Ras ibas gelar kesasi badia, si mereken kepentaran gelak kita ngasup erdahin alu mahuli. Di bata Bapa mereken gege ras kepentaran, dengan kemalemenate man banta. Amin. Berita karena perdalit pendahin ras sura-sura di bata. Adik dekahan kamedem, musil makam, kala menjingkat cukup menakanna. Erpalaskan kata di bata enda,
si puji ia larudas kita rende ibas kitab mendendenta 112. Pucin nangdangi kenyulin dahin di bata. Pustaka si badia nuduhken uga ulina di bata erdahin guna kenyulin doni enda. Mula-mulana ijadikan di bata langit ras doni. Iatur kena doni silangalit tempasna jadi mehuli. Isikap kena lawit simbelang, awang-awang ras tanah kerah jadi ingan kegeluhan. Iatur kena matawari, bulan ras bintang, gunang nyani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan tahun ras musim. Terpujilah Kam Tuhan, sebab mehulikal ulih pendahindu. Itepa di bata pe erbagai-bagai sinuan-sinuan, bagai pe erbagai-bagai rubia-rubia ras asuh-asuhan. Jenari itepa di bata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diburu, guna jagai ras empekena, kerina doni enda, itatap di bata kerina tinepana, sehkal ulina. Terpujilah Kam Tuhan, sebab mehulikal ulih pendahindu. Maka iudungi di bata kerina dahinna, jana israp kena sadawari jadi wari pengadin-adin, jenari ipasu-pasuna kerina. Terpujilah Kam Tuhan, sebab mehulikal ulih pendahindu. Mari sepenangki puji-pujin taman Tuhan, ibas kerina pendahinna si enggo, nepa kegeluhan doni enda alu mehuli, raduras kita rende, ibas kitab mendendenta 256. Jalan tarani ninae, anding-andingan ngekape, Nina Tuhan Yesus dage, dahikanlah dahindu bundari minta mengkerina ale. Ijenda aku, oh Tuhan, suruhlah daging amurkanlah jalan ta, ulanai milit si erdali, ije makana simpar keklangan ta.
cisali jalan tarani ninae anding-anding ngekape Nina Tuhan Yesus dage dahikanlah dahindu gundari nintamin kerina ale ijenda aku oh Tuhan suruhlah daging kini langasupen manusia ngikutkan pendilo di bata. Di bata enggo nepadoni enda alu mahuli. Dengan ipahagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari yang katna kita jadi temanna erdahin guna pekena-kena doni enda. Ibas kita ngakukan Yesus jadi di bata bapanta. Kaingin dia si idah ibas pusu ras perbahanenta. Tandana kita sentudu ras tempas bapanta. Pusuras perukuran si kugange idapeti di bata ibas kita. Idapeti nang dia kini teken si tutus. Jaga kesegambaran ras rupa di bata. Idapeti nang dia pusuh ukur si tetap. Ngukurkan si mahuli lebih asa keperluan diri. Idapeti nang dia perukuran ras perbahanan si mahuli. Pusuh si kugange idapeti Tuhan ibas kita genduari. Seh kita gundari paksa tenang si benaken. Marilah siakukan dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati laku ingat, maka itepandu aku tudu ras tempasndu. Janah idilondu aku dahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda kelang atendu ibas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupandu ibas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca si gejap karena salah lepak taman di bata. Mari dage si pindo pengalami dosa idur di bata nari. Aran dan denta 252.
dosa. Selaku persurun di bata, aku neken katana man banta kerina sing aku ken dosa ras kesalahanna. Dengan jera ibas dosa ras kesalahanta nari nina. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi ku peride kam maka bersih bagi salju. Amin nagia erkiteken dosandu, kam enggo biring bagi tengguang. Mulihi kam jadi bertar bagi kapas, bagai menina di bata man banta kerina. Amin. Mari penangki puji-pujin, kerkiteken dosanta enggo ialemi aran dan denta 255. Gundari kita anggose ngoge karena kata di bata bagian si pemena. Sini ibuat ibas pengerana 5 ayat 10 alo se 20 bagenda katana. Maka kutah maka lali terulin man banta sekatan minum dingin manken ulih pendahin dengan ngananami ulih nalatih kidekah geluta si gendek si ibreken di bata man banta eme si kerajaan ta. Adi sekala ngaloken kebayakan dingin erta ibas di bata nari. Jana ibrena ia ngenanami kebayakan nae. Arus ia ngatakan bujur. Jana ermeria ukur ngenanami ulih nalatih. Epe pemere di bata kap e. Di bata sindemi pusuhna alu perbahanan. Gela ola aru atena ngukur kenca. Karena uga gendekna geluh enda si barendam ketuahan kala si megiken kata di bata dingin si make kenca ibas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya. Mari si pebulat ukurta ras kita ertoto sopela kita dengkahkan karena kata Tuhan di bas Pak Senda. Mari ertoto kita. Tuhan di bata Bapa kami siringan di bas surga. Ibas wari minggu ndu si badia indah isahkan kami melala bujur man bandu. Kita akan gejapkan kami ke lias ate ras kekalengan Tuhan tetap setia nemani ras naruhkan kegeluhan kami. Tetap kami li ibas keadaan sehat ras mejuah-juah ibas kalang atendu. Ibas Pak Senda, amin nape kami masih di rumah saja erbahan kebaktin, lang kurangi kini tekan kami man Tuhan,
Terlebih-lebih, ibas kami ngogeras ngerenungkan karena katandu. Ajarin dumin kami Bapa, alu kesahandu si badia, seglah nakrina katandu si kentisik nari iyo geras irenungkan kami, banci tuhu-tuhu tangkas si dengkahkan kami. Ngasup kami makaikan sakubas kegeluhan kami si tep-tep uwari. Bagi pekemahan du sinahkan katandu si dem alu kekurangan endah. Tuhan si masu-masu iya, bahan gelah kerina kata si pedengkah kena, kerina narahna ibas Tuhan nari. Ngerana dage kam Tuhan sebab kerina kami anak-anak andunggo sikap magikan sah. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus, mindo kami man Bapa sini surga. Amin. Senina rasturang kekelengan Tuhan, kata dibata siman ora tenta, ibas minggu tanggal 21 Juni 2020, ibas minggu etika kerja enda, ibuat ibas padan simbaru, kitab perbahanan rasul-rasul bindu 10:6, menakan ayat 10 sada seh ayat 10:5, bagenda kata dibata. Lydia siringan i Filipi tek man Yesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Filipi. Ema kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta ema warga negara Roma. Ibas kuta ema kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari sabat kalak Jahudi, lawas kami ku darat kuta, ku tepi lau. Sebab iakap kami maka lid ije ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu si pulung ije. Sekala ibas diberu gelarna Lydia, ia i Tiatiranari. Janah dahinna erbinaga uis si maherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man dibata. Italangi Tuhan ukurna, maka tutus kel Athena magiken kai si katakan Paulus. Ia ipridiken ras kerina isi jabuna. Jenari iundangna kami ku rumahna nina. Adi ia kapndu, maka aku tuhu-tuhu nggotek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku. Ipindo kenakal, gelah kami kesilang ku rumahna. Seh ijendam pengogenta mejuah-juah man banta kerina. Senina rasturang kekelengan Tuhan, tema sisah man banta ibas minggu etika kerja enda, ema erdahin ras ersembah. So pelenga benakan kami khotbah enda, lid sada cerita ate kami bagikan kami man banta. Sentabintah mungkin cerita nanggom pernah si begi, tapi bas pak senda yulihi kami sekali nari. Ibas sadawari terjadi percakapan antara anak menci ras nandena. Percakapan enda terjadi di tengah juma ketika duana ia sengana muati page i juma kalak. Maka tupung ia cerita-cerita duana janah namuati page mangani page, rempet kabang sada kelelawar ibabotakal na duana. Sehkel senggetna anak menci endandai. Ngir-gir kel ia biar kel ia, sebab lid idah na si kabang babotakalna. Maka isungkunna nandena nina, mak kainge si kabang endai. Nina anak na nungkun janah ngir-gir man orang tuana man nandena. Rah nina nandena kelelawar gelar nanakku. Kelelawar mak, tapi mirip kudah ras kita, nina. Reh nina nandena, si tuhu nanakku, memang kita sada bangsa ras iya, seri ke kita ras iya. Tapi ia muat jurusan penerbangan, sementara kita jurusan pertanian. Arah cerita enda ate kami ngatakan saman banta senaras turang kekelengan Tuhan bahwa setiap manusia si ijadikan di bata bas dunia enda kerinana seri. Miskin ataupun kaya mejile entah kurang mejile baya entah lang kerinana seri ia ada pendibata la rendobahan. Si membedakan sah hanya jurusenna saja. Artina kai si membedakan kita bas kegeluhunta bas dunia ema soal pendahinta di tengah-tengah kegeluhunta. Laseri. Lid deba kita jadi pegawai, lid deba jadi perbinaga, lid deba jadi dokter, lid deba jadi guru, lid deba jadi pandita, bahkan lid kang jadi penjahat bas tengah-tengah kegeluhunta.
Kerina seri, manusia gelarna. Si membedakan sa hanya soal pendahinna saja. Pernah lihat sekala jelma nungkun man Bob Sadino. Rehnina nungkun man Bob Sadino bagenda nina. Pak Sadino, kira-kira pekerjaan apa yang paling enak dikerjakan di dunia ini? Rehnina Bob Sadino ngaloisa. Pekerjaan yang paling enak adalah pekerjaan yang dikerjakan, bukan hanya ditanyakan. Artina, kai pe pendahinta ibreken di bata bas donienda, adi tutus kita dahiken sa, pasti hasilna memuaskan. Si jadi permasalahan melalakal kita genduari, si kapan siakap rusur dahin kala asangken dahinta. Kam tabah ka andu teman dahindu bagendangan sa. Jadi gurun tabah setengah warin sadahinna gaji nagalang lik sertifikasi dan segala macam gaji 13 segala macam. Kamilah bagai mulai dari pagi-pagi asa kerabun erdahin latih kelakap kami gaji kami kelpe pas-pasan. Bagai menentar usur siakap dahin kalak paling enak padahal belum tentu ngasup kita jadi iya. Maka di ngerana soal erdahin enda pernah baca kami sada buku nina bas buku enda ternyata dalam bekerja manusia punya 5 tipe. Punya 5 tipe dalam bekerja. Tipe si pertama ni na mirip bagi tipe kura-kura. Ugakin tipe kura-kura, jelma si bagenda seh kisat nardahin. Adi suruh kencar dahin, minter ia sembunyi. Tipe kura-kura, likang di babage. Asal suruh erdahin, minter ia sembunyi. Asal suruh man, lengape lakan nakanera spiringan goleben buat naku dapur, bagilah kira-kira. Tipe si pertama. Tipe si kedua, kan tipe manusia bekerja yang kedua adalah tipe burung. Ugakin tipe burung enda, jelma si bagenda memang gid erdahin, tapi lah pernah tena tutus. Dahi kena sienda lengape dungo kakabang kuingan simbaru. Dahi kena sedena lengakape tuntas ngo kakabang kuingan sia. Dekahan kabang kujah kuje, hasilna sada kelpe lengabu tentulit. Tipe si kedua kan. Tipe manusia si petelukan adalah tipe biang. Ugakin tipe biang, jelma si bagenda nuruh kala erdahin sehkel jagona. Merepet, merentah, jungut-jungut sehkel jagona. Jadi mandor sehkel hebatna. Tapi dahi kening ini, bali bagi gelarne perjuma biang, kujah kuje, lengabu tentu kai kel pelit hasilna. Tipe manusia si petelukan. Tipe manusia erdahin si keempat kan, tipe kacibang. Ugakin tipe kacibang, jelma si bagenda memang sehkel rajin nardahin, tapi dahinna bas ingan simbau-bau saja kalngensa. Lit memang hasilna, tapi hasilna pe bau kalngensa. Tipe si keempat kan. Tipe si kelima kan, tipe perkis. Ugakin tipe perkis, jelma si bagenda sehkel rajin na erdahin. Erbintuas pepulung nakan. Tak nandigan musim perlego, tak nandigan musim perudan, erdahin sekala, entah erdahin ras kala sedeban pe, lalit masalah rahasia. Kerinana jadi mahuli. Semangatnya tinggi, hasilnya luar biasa. Sendiri oke, rame-rame juga lah masalah. Jadi ngulik si baginda 5 tipe manusia ibas erdahin. Si pertama tipe kura-kura, si kedua kan tipe burung, si petelu kan tipe biang, si keempat kan tipe kacibang, si kelima kan tipe perkis. Kira-kira adi ukur-ukur kendu, tipe kam erdahin, tipe siapai. Enda kam sendiri jawab sabas pusuh do masing-masing. Artina senaras turang ke kalangan Tuhan, erbagai-bagai tipe enta, erbagai-bagai cara enta ibas erdahin enda, tapi si jadi penekanan man banta, uga cara nagelah ibas kita erdahin enda, tutus kita hasil nalit, janah bukan hanya itu saja, ersembah pe harus lebih mantap. Endam dinabas temanta erdahin ras ersembah, 2 hal yang berbeda. Satu soal duniawi, satu soal sorgawi. Sada uga cara nakam memenuhi kebutuhan du bas dunia, sada uga cara nakam menabung untuk investasi du mendapatkan surga si berikan di bata. Erdahin ras ersembah, 2 hal yang berbeda, tapi harus seimbang siban, gelah duana jadi mantap. Dah Hindu oke, kini tekendu pe mantap. Adi istilah nadakam hampir-hampir mirip ngenda bagi ora et labora. Berdoa sambil bekerja. Tutus erdahin, tutus ka ersembah man Tuhan. Maka uga cara nagalah banci kita seimbang, mari si perdiatekan bahan renungan ta iba suari si senda,
Bahan khotbah ta ibas perbahanan Rasul 10:6 ayat 10:5 ayat 10 sada 10:5 enda bahan khotbah ta enda nuriken man banta karena uga di bata nuruh Paulus ras teman-temanna guna melayani i Makedonia. Cukup melala rencana rasura-sura Paulus rikuras teman-temanna guna melayani peseh karena kata Tuhan, tapi rehnina di bata lawes kam ku Makedoni. Enda teridah arah nipi si gejapkan Paulus pada waktu sindai. Maka berkat makalakenda suera suruh-suruhan Tuhan waktu sindai, berkat makalakenda ku Makedoni, janah kuta Makedoni si pertama si ikunjungina ema kuta Filipi. I Filipi enda me piga-piga wari kalakenda ndai tading, janah seh mepak sana wari sabat, ate kalakenda nuriken karena kata Tuhan. Arkiteken Filipi enda masuk wilayah Roma, lalit rumah pertoton ijenda, makalawes kalakenda ku darat kuta, ku deher sada sungai, ku tepi lau, ijenda biasana ibahan piga-piga kalak diburu-diburu guna pulung-pulung, rebahan acara adat keagamaan rasidebanna, janah jenda merusur kalakenda pulung guna ngorati karena kata Tuhan. Maka pada waktu Paulus nurikan karena kata Tuhan ibas tepi lau kuta Filipi endandai, lid piga-piga diberu je pulung. Si jadi perhatian, si jadi penekanan ibas kita waktu si sendah adalah kehadiran sekala diberu gelarna Lidia ia i Tiatiranari. Ia labo kalak Jahudi, ia kalak Junani, tapi tutus kel Athena erlajar guna megiken karena kata Tuhan. Ia labo kalak Jahudi, tapi arkini teken kel iaman Tuhan guna bagikan kata Tuhan. Jadi pada waktu Rasul Paulus nuriken karena kata di bata man kalakenda meriah kel ukur Lidia guna bagikan sah. Janah perlu sitah Lidia enda ia Tiatiranari dahinna erbinaga uis si meherga ninandai uis enda ungu rupana. Engkai maka cukup meherga kain ungu, arkiteken proses pembuatan warna ungu pada waktu sindai cukup capek erbansa. Prosesnya cukup gedang sehingga kain si daya kena warna ungu enda cukup mahal harganya. Jadi disibanding-bandingkan bas negara anta Indonesia, warna ungu ningin enda akap kami laba warna si asing bas kita, si kait-kaitkan kelrusur warna ungu itu selalu dikaitkan dengan warna janda. Mebage, warna ungu selalu dikaitkan dengan warna janda. Asal ada orang yang suka warna ungu, dia warna janda. Dia suka warna janda. Bagilah kira-kira. Engkai maka bage, sebab janda itu mahal harganya. Maka ikaitkan dengan warna ungu. Maka Lidia Tiatiranari dahinna erbinaga kain ungu, orangnya sukses, pekerjaannya lancar, hartanya juga banyak, tapi ia tutus ersembah man Tuhan, aminna pe di luar dari suku si sembahna. Percaya keliaman Tuhan pada waktu sindai, janah ngid ia ipridikan rasa isi jabuna. Kenca ia ipridikan endandai, iundangna Paulus ras piga-piga temanna ke silang ku rumahna, janah bas ayat 15 ndai, ipindo kena kel gelah kami ke silang ku rumahna. Alu mesek-sek ipindokan Lidia man Rasul Paulus ras teman-temanna, gelah ngit kalakenda ke silang ku bas rumahna. Jadi arah kegeluhan Lidia enda sinaras turang kekelengan Tuhan, erlajar kita bahwa ternyata walaupun dia sibuk tapi ingat na dengang ersembah man Tuhan. Aminna pe Lidia enda sekala jelma si sangat sibuk sukses bas kegeluhanna, tapi ia arkini teken man Tuhan. Seimbang ibahanna antara pendahinna bagai peras arkini teken man dibata. Seasa ia sada jabu ngit ngaloken Tuhan Yesus jadi juru selamatna. Si pertama, si kedua kan mari si perdiatekan bahan ogenta, ibas pengerana 5 ayat 10 waluh seh 20, bahan ogenta enda nuriken man banta, karena ugakin nina jenda pengerana kesia-sian geluh, adik kita terjang empebue ertangan sa, sirban salanain tabah pertunduh ta. Dua hal yang berbeda situ huna. Ya, adi bagian bahan khotbah si pertama nda iturikan karena Lidia sukses dalam pekerjaan dan sukses soal kini teken, bas pengerana enda iajari kita uga carana gelah olah sia-sia geluh ta, labo hanya terjang pepulung erta saja, tapi ngasup kita makaikan kegeluhan ta.
Ninande jenda tutus kel teta ardahin pepulung erta lanai si inget ngadi-ngadi siang res malam lalap encari man maun lanai kita rekade-kade. Em kegeluhun tak kalak karo pernah jadi sada pengalaman man kami lit tetangga samping rumah kami benaken na usaha binaga. Enda kami memang kekurangan tak kita kalak karo enda. Benakan usaha pantang lako usaha dai. Asal ngo kenca lako lane bositah ngadi. Contohna pagi-pagi ia binaga sarapan, rembang laris sarapan dai, ciger penguka bukana. Kalau binaga sarapan pagi ia sah asa ciger per binaga sarapan dengah. Laris sah asa ciger berengi pe buka dengah kang sarapan sampai malam. Binaga lontong pagi-pagi, ciger pe lontong dengah ka, berengi pe lontong dengah ka. Maka ngu terkuan sadawari binaga lontong. Rumah makan lontong pagi siang malam. Dung nakai la ngadi-ngadi lalap la istirahat. Dung na lontong denggo berubah jadi tolong. Muka masuk rumah sakit. Arkiteken lang ngadi-ngadi erdahindai. Nina de jenda ingat dekune encari kita, ingat ngadina, ingat make kensa. Sebab adi mate kita kai kel pelolit si baba. Bagaimana ibas pengerana 5 endandai kai pe pagi si lit hartanta bas donienda mate kita lalit kai pe si baba sebab tubuh pe kita barenda labolit si baba mate pe kita labolit si baba. Maka jelas kata kena ibas bahan ogenta ayat 10 waluh mari si perdiatekan ayat 10 waluh nina bagenda. Maka kutah maka lalit terulin man banta sea katan minum dengan manken ulih pendahin dengan ngenanami ulih talatih kidekah geluh ta si gendek si ibreken di bata man banta si kerajangan ta. Ertina kai ibas ayat 10 waluh enda iajuk na kita kerina guna banci ngenanami ulih latih ta. Oga maksud na ngenanami sa pendeta, bancing memang tutus kita ardahin erbin tuas, tapi ingat menikmati sa. Enda makap kami cukup luar biasa, senina turang ta suku Jawa, ia memang 6 wari ardahin. Senin sampai Sabtu ardahin. Tapi wari Minggu adi perdiate kendu, ingan retreat, ingan jalan-jalan, pantai, sungai, ras segala macam, melala ia jalan-jalan. Kita kalak karolang, hari Minggu terakap kelrahin pendeta. Apalagi rebinaga kita ilaris ke pendeta terakap. Kata terakap rusulit bas kita. Maka labo pernah sinikmati. Jelas kata kena ayat 10 waluh dengan nami ulih latih. Artina kai adinggo sewaktu nakam istirahat. Ras ngadi-ngadi lakukan. Ulah kari sempat. Latih siakap mencarikan sa rumah sakit si bandingan tak istirahat. Lapas. Nikmati ulih latihdu nanami nina. Ayat 10 waluh. Ayat 10 siwah nina bagenda. Adi sekala ngalokan kebayakan dengan erta ibas di batanari. Janah ibrena ia ngenanami kini bayakan nae. Arus ia ngatakan bujur. Janah armeriah ukur ngenanami ulih latih nae. Epe pemeredi bata kap Nina legenda adi ibre di bata dengar kam mengenanami oleh latih ndu syukurilah itu. Artina kai ibas krina kesibukundu erdahin pepulung erta tetap ingat ersembah man Tuhan. Sebab kai tang kam tubuh seh pagi kita mate kerinana pemeri Tuhan. Kerinana rahna bas Tuhan nare. Mulai ujung bukta seh kubas ujung silu-silun tapi kerinana pemeri Tuhan. Adi laki narkitekan kuasa Tuhan lah mungkin turah bukta. Adilah kita kan kuasa Tuhan lah kita rekesah seh asa gendua renda. Kerina pemerintah Tuhan. Maka adi berikan di bata dengan waktu man Bandung ngenanami ulih latih ndu syukuri itu. Apalagi zaman genduari bas paksa si gendua renda. Ugalah ninta bansi petutus pendeta adi sengana pandemi bagenda. Tedah tetaku gereja. Sebelum pandemi berikan di bata kesempatan man banta tutusrah ku gereja. Kadang-kadang man legin kang kita ku gereja. Makarah ku gereja. Iyah nande sia nuruh kam ku gereja, iyah bapa sia nuruh kam ku gereja, iyah nini ku gereja kam. Bagem rusur pertua diakan serayanta nyah-nyahkan kita. Genduari sengana pandemi bagenda kita kebatin di rumah saja. Metedah ateta ngenen gereja anta. Jadi artinya kai lit berikan di bata kesempatan man banta lakokan. Lit pagi waktu nalanai berikan di bata kesempatan ay lanai termurahi kita. Maka minna pesengana bagenda pandemi si hadapi kita. Tutuslah kita ersembah, walaupun ersembah bas rumah nari, tapi lah ngurangi kini hama tentang kelangi Tuhan. Lah ngurangi kini hama tentang guna ersembah man Tuhan. Di rumah saja, kapan saja, di mana saja, banci kita ersembah man Tuhan.
Sebab gedung gereja endah hanya tempat pertemuan. Gereja yang paling besar itu adalah dirindu rasa isi jabundu. Maka nikmati Nina. Nina bas ayat 20 bas bahan ogenta endah. Dibata sindemi pusuhna alu keriahan. Gelah ola aru atena ngukur kensa karena uga gendekna geluh endah. Arah sienda ate dibata ngatakan sa adi meriah ukurta ersembah kita man Tuhan banci tetap kita ngenanami kegeluhan ta alu mahuli la gendek ukurta ngukurkan kehidupan ta si mungkin bakal berakhir. Jadi senaras turang arah bahan ta basuari si sendah nina dete manta erdahin ras ersembah nggo erlajar kita. Seorang perempuan hebat namanya Lydia dari Tiatira. Dia orang sukses, dia orang sibuk, tapi ingat narsembah man Tuhan. Kita kerina kam kena si pulung endape, kam kerina orang sukses. Kam semua orang yang diberkati oleh Tuhan. Kam sukses bas pendahin ras jabundu, tapi ingat ersembah man Tuhan. Ingat waktu untuk menguduskan Tuhan bas geluhndu. Olah hanya ndarami harta saja, tapi ingat ugakin dibata tetap masuk-masuk kita. Adi tutus kita dahin, tutus kita sembah, kai si pindokan kita pe tetap pasti berikan di bata. Maka basuarienda, erdahin ras ersembah harus min seri siban. Walaupun mungkin kita bekerja dari rumah, work from home, ataupun mungkin beribadah dari rumah, tapi kerina bantu siban maksimal. Tutus kita gelah kerina ipasu-pasu Tuhan. Maka jaga kesehatan ta, si syukuri kerina berkat Tuhan ibas kegeluhan ta, gelah arah sienda pe tetap si gejapkan kelang ate Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerina, Tuhan si masu-masu katana. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan ibas katandu singgo bansi dengkahkan kami bas pak senda. Rikutkan tema kami erdahin ras ersembah. Dua hal si berbeda, si harus ilakukan kami. Tapi dua na endah harus seimbang. Adi tutus kami erdahin, tutus kami ersembah, kai sidahikan kami, pasti pasu-pasu Tuhan alu mahuli. Adi erdahin saja ngen saempatkan kami la ingin kami ersembah. Mungkin silit ibas kami adalah ipasu-pasu Tuhan. Maka ajarindu kami Bapa, arah kegeluhan sekala diberu Lydia, arah kuta Tiatira nari. Ya sekala diberu si sukses, ngasup mengembangkan usahana, ngasup mengembangkan kerina kebeluhan talentana, erdahin ia alu tutus, lit kini liten bas ia, tapi lah menyombongkan diri. Tetap ingat na Tuhan, tetap tutus siar kini tekan man Tuhan. Seasa ia rasa isi jabuna pe, bansi ngalokan Tuhan. Iundang na Paulus rikuras piga-piga serayan Tuhan, guna kesilang ku tengah-tengah jabuna, tandana yang ku ngalokan Tuhan ibas kegeluhan. Arah kita pengerana pe kami erlajar. Penting kelemahan kami guna menikmati ulih latih dengan mensyukuri sakrinana alu kami ersembah man Tuhan. Gelah alu bage Bapa, kai sidahikan kami, datkan kami pasu-pasu sibas Tuhan nari. Bujur Bapa suan kenduka tandu endak kubas kegeluhan kami, gelah bansi tetap dahikan kami kegeluhan kami alu mahuli. Endam pertoton kami Tuhan, isahkan kami keraku kam, arah anak andu Yesus Kristus Tuhan ras juru selamat kami singgeluh. Amin. Senina ras turang kekelengan Tuhan, mari raduras kita ngakukan kini tekenta, rikutkan kerina kalak Kristen ibas kerina pak saras ingan ibelang-belang donienda, ninta dageras ras. Aku tek mandibata, Bapa silar sibar kuasana, sina palangit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus anak nasi tonggal Tuhan ta. Si jadi arah kesah si badia, tubuh hidur sing udang-udanari, si so keliaman, tergelar si Maria, singananami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakukan ku kayu persilang, mate jenari ikuburkan, nusur kudoni kematen. Peteluwarikan go keke ibas si matenari. Nangkih ku surga, perkundul na arah kemuhan di bata. Bapa silar sibar kuasana. Jenari rahma ia pagi, ngeranakan singgeluh rasi enggo mate. Aku tekman kesah si badia, janalit sada gereja si badia. Persadan kalak si badia, pengalami dosa, kini keken kula, kegeluhan si rasa lalap. Amin. Genduari sah mepaksana kita nahkan persembahan pengatakan bujur taman di bata. Di batang gordahin guna kini ulindu raskrina isi donienda. Idilona dengan isikap kena dahin man bandu.
jadi dalandu ngaloken pasu-pasuna. Dage mari sindesken persembahan pengatakan bujur taman di bata. Kata di bata sejadi palas ibas kita nahken persembahan, ibuat ibas Roma 10:2 ayat sada nina. O senina-seninangku, nginget perkuah ate di bata simbelin si isah kenaman bantah. Kupindo man bandu, endeskanlah kulandu man di bata saja, selaku persembahan singgeluh, rikutkan singena atena. Sebab bagema arus nakam ersembah man di bata, suwe ras biakdu selaku makhluk sirukur. Sanga sisahkan persembahan pengatakan bujur taman Tuhan, mari rende kita kitab Denden 450 sada. Genduari masuk kita kubas pertoton persembahan ras pertoton syafaat. Mari si pebulat ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Tetap kami ngatakan bujur man bandu Tuhan. Ibas kerina lias ateras kekelengendu. Si banci yalokan kami ibas kegeluhan kami. Terlebih-lebih ibas Pak Senda, ibas wari minggundu si badia enda. Banci dengar kami ngorati karena katandu. Ajarindu kami. Gelah katandu si iorati kami bas warinda, banci tuhu-tuhu ipakekan kami kubas kegeluhan kami si tep-tep warina. Kensa kami ngorati katandu bas Pak Senda, ngokai pepulung kami persembahan pengatakan bujur kami. Alokan dingin pasu-pasu Tuhan persembahan singgoi pepulung kami enda. Bahan gelah persembahan enda tetap banci ipakekan gerejandu, guna neruskan dahin pebelangkan beritandu si meriah. Si tading ibas kami, kam Tuhan tetap masu-masusah. Dengan ajarindu kami, gelah si tading endape, banci ipakekan kami alu mahuli. Guna nahkan kekelengan mankala silit isekelewat kami, dengan cukupi kerina keperluan kami. Pasu-pasundu pendahin kami, usaha kami, sinuan-sinuan kami, binaga kami, asuasuhan kami. Raskai pesi mahuli silakukan kami, guna ngelitkan perbelitan tengah-tengah jabu kami. Tuhan tetap si masu-masusah. Gelah alu bage Bapa, ngasup kami tetap ersembah man Tuhan ibas kerina kegeluhan kami. Ibas Pak Senda Bapa ertoto kami nanangi gerejando GBK Perunggun Bambu Raya ibas singaneda. Ibas kerina dahin pelayanan sini lakukan gerejando, kam Tuhan tetap si masu-masusah. Gela arah kerina dahin pelayanan sini lakukan, amin nape tetap di rumah saja, kerina na banci erdalan alu mahuli. Maka pasu-pasundu kerina kemahandu serayan Tuhan si melayani ibas Runggunenda, pendeta kami, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, rikuras kerina, guru-guru sekolah minggu, si tetap semangat melayani Tuhan, kam tetap si masu-masusah. Gela arah pelayanan sini lakukan na Bapa, tetap erah belang na beritandu si meriah. Artotope kami, nandangi kerina kegiatan-kegiatan gerejandu, si tetap ibahan kami, i rumah kami masing-masing. Baik perpulungan jabu-jabu bagi PPA kategorial,
Tuhan masu-masusa, gelahna banci ilakukan kami alu menghuli, alu hikmat ibas rumah kami masing-masing. Dengan datkan kami ke kebadian sirah nabas Tuhan nari. Tambah pemetah kami, tambah kini teken kami ersembah man Tuhan saja. Bapa siringan ibas surga, ibas Pak Senda ertoto kami. Nangdangi serina turang kami, singgonahkan bagin perpuluhanna man Tuhan, singgonahkan pengatakan bujur man Tuhan, singgonahkan janji imanna man Tuhan, bagepe singgonahkan kerina buah kini tekan man Tuhan, guna pesikap-sikap gereja endah. Kam Tuhan tetap si masuk ia kerina. Bahan gelah kerina pemereh singgo isah kena nandangi Tuhan, banci ipakaikan gerejandu alu mahuli. Kekelengan kami singgonahkan sendape Tuhan tetap si masusa, gelah alu bage Bapa. Kerina pendahinna, kerina kegeluhan nape, tetap banci jadi dahin si mahuli kubas kegeluhan na. Gelah alu bage Bapa, bas kata wari pak sape, ngasup tetap ia mereka si terbaik man Tuhan ibas kegeluhan na. Bage pertoto kami, nangdangi jabu simbaru, singgo ipasu-pasu Tuhan i tengah-tengah kegeluhan na. Ema anak kekelengan kami hagaita tarigan, rikut ras kembrahana trivena sinaga. Tuhan si masu-masu jabu simbaru enda. Segelah na arah jabu simbaru enda tetap banci tridah keleng ate Tuhan. Dengan arah jabu enda pe tetap banci jadi perpanjangan berita Tuhan man kala silit isi kelewat na. Tuhan si mereken kemalaman ate. Tuhan si cukupi keperluan na. Dengan Tuhan sinahkan kerina sejadi ketedahan atena. Gelah jabu simbaru i tengah-tengah kekelengan kami keluarga hagaita tarigan enda pe banci kerinana erdalan alu mahuli. Bapa seringan ibas surga, ibas Pak Senda pela lupa kami, notokan pemerintah kami mulai dari pusat seh kubas daerah pelosok, kerina Tuhan si masu-masusa, berikan Tuhan tetap semangat, berikan Tuhan tetap sukacita, berikan Tuhan tetap pasu-pasu, terlebih-lebih ibas menghadapi situasi pandemi, si tetap lid ibas negara kami Indonesia endah, bagepe ibas Sumatera Utara endah, kam si masu-masu pemerintah kami, gelah ia pe banci ngambil kebijakan alu mahuli, bagepe kam tetap si masu-masu kerina petugas medis, gelah tetap ngasup ia melayani kala si membutuhkan, gelah alu bage Bapa pandemi endah, banci lekas berakhir ibas negara kami Indonesia endah. Pasu-pasu kerina kami warga negara Indonesia, terlebih-lebih kami Sumatera Utara endah, ibas virus corona si tetap lid di tengah-tengah kami. Tuhan si masu-masu kami. Gelah ngasup kami tetap menjaga diri kami. Rebahan kami sehat. Rebahan kami megegeh. Gelah virus enda banci berhenti. Lanai menyebar ibas negara kami, ibas kegeluhan kami. Maka pasu-pasu Tuhan. Gelah na kerina perbeben enda banci lekas berakhir ibas negara kami Indonesia endah. Bapa seringan ibas surga, tetap temanindu kelengindu kami. Terlebih-lebih ibas kentisik nari idungi kami ke baktin endah. Tuhan si masu-masu kami, gelah kai pesi lakukan kami, tetap kami lid ibas kadan mejuah-juah. Sebab kami rasa isi jabu kami, tetap kami kerina ersembah man Tuhan. Ibabo sienda Bapa, ampunindu min kami bas kerina kekurangan kami. Gelah tetap metunggung kami igelari anak-anak andu. Bujur Bapa, endam pertoton ras persembahan kami. Isahkan kami kena kukam alu meteruk ukur. Sebab reh kami ertoto ras ngatakan bujur man Tuhan. Arahana andu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari si ujungi kebak tinta, mari si perdiatekan liturginta bagin 10 sada perpadanan man di bata. Ingatlah maka kam itepa di bata, maba pasu-pasu arah pendahindu. Erpadan aku o Tuhan, kundeskan mediringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa di bata, guna ngusahai ras njagai kerina tinepa di bata. Erpadan aku o Tuhan, kundeskan mediringku jadi pasu-pasu man kerina tinepandu. Kupake mewari-wari si ibrekendu, gelah idah donida pendahindu ibas pendahinku. Mari si pepaguhi perpadanan taman Tuhan, aluraduras kita ngendeken kitab denden nomor 183. Yesus dan kayu silang
Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ibas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami sini surga, gelarndu ipabadiamin, rahmin kini rajandu, sahlah min pratendu ibas dunienda bagini surga. Berikan min man kami nakan cukup ibas wari si sendah endah. Alami min salah kami, bagini alami kami salah kalak kempak kami. Olamin kami babakam kubas percuban, tapi olangilah kami dursi ilat nari. Sebab kam kap simada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan, si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang kekelengan Tuhan, berkatlah, dahikanlah dahindu, sebab di batape tetap erdahin ibas kam, gelah kam git dengan ngasup dalankan singena ate di bata. Guna jadi gegehdu, alokanlah pasu-pasu idur di bata nari. Di bata singgon di lokam kubas kemulian sirasa lalap ibas Kristus. Ian jadikan kam serta, tetap megegeh dengan paguh. Ia ngesimada kuasa si masu-masu kam sehrasa lalap. Amin.